Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Ntawm no yog ib tug yawm nyob ntawm peb lub zos, qhov muag tsis pom kev li. Kuv mus txog nram khw ces kuv pom nws ces nws yuav mus yuav tshuaj noj qhov ntswg, nws qhov ntswg los los ntshav, nws yuav mus yuav tshuaj noj ib tsoom phooj ywg no na. Tsis pom kev ces kuv tuav nws tes thiab coj nws mus. Ces nej sawv daws npaj saib thiab leej twg hlub no los ho pab hlub thiab. Tias ob tug ua ke mas kub tawb daim kub tawb, kub tawb daim kub tawb. Tab yog khub tus nyuag twg no? Khub tus nyuag, nyuag tub ib ne. Tus no ha, yog tsis thaub zoo nyob. Tej zaum tuaj los ib caj. Tuaj hnub hnub li. Ntawm no txog lub hab tshuaj lawm, yog yuav tshuaj ntawm no los ib tsoom phooj ywg lauj, yuav tshuaj ntawm no coj noj kom qhov ntswg tsis txhob los los ntshav no na. Tsis tau nyaj lam, muab koj hais hais los saj ntej. Xyoob koj muaj tsis xyoob lawm yig? Tej xyoob lawm thaum nej twb luaj ko mas twb muaj npaum tuaj luag peb, teeb peb xyoob mas laj tej suab tag. Teeb los tsis xyoob lawm. Tsis paub li. Puag thaum yim teev tuaj ntaus tsooj kuj peb twb luj. Cov tsheb kawg yeej ib hnub tsaus ntuj no kuv tseem tab tom pw chaw hauv lab kuv lam noj. Tab tom qhia qhov muag tsis pum lawm. Koj ib txwm yug lug txug qhov muag tsis pum kev a? Yog pum tab sis mas thaum kawg xyum kev thav rooj, xyum kev sawv qhia ne, thaum qhia cov moj ne, cov moj qhov muag pum. Yog ib txwm thaum kawg yeej yuav tsis kev mas qhov muag tsis ua no, qhov muag ntsa xaws nti chav nas deb tsis qhej mus. Nej qhia txiaj nthav rooj qhov muag tsis pum kev no, koj txeeb mus los, koj xyuv xyuv koj txeeb mus los mus los haj. Thaum yau tsis paub tsis hais txeeb mus los haj ne. Tsis pum kev txom nyem heev os. Tus 89 98 txhob ntshai, ces yog lwj puag tom suab puam ub tom no ua txiv vaj tswv saib saib ha los, nyob nws ha pauj ha rov pauj los txiv vaj tswv ne. Yog thaum ntes tsis pauj a tsis pauj, yuav ua zais rau nws no ces puaj cab nws puaj hu ntuj ne, ntuj ntuj, tsis pauj txiv vaj tswv, hu txiv vaj tswv lub zem txwv ne. Koj nyiam koj ho ntseeg Vaj Tswv Yim. Ua yog ntshav nias mas ua Vaj Tswv tsawg yog. Tab sis tuaj ua hauv tuaj saib hauv cov neeg thaij tuaj txawv kaj no, tuaj ua tsam yog hauv kws cuaj xu tuag lawm. Hnub no tseem tseem hnub no ob, tim yuav hnub peb cuaj xu kuj tab rau neeg tim yus tais, ntxeev saj rau cuaj xu, muaj cuaj xu muag peb caug tib nyaj neeg tim, puab yog hnub tab los hnub peb kiag, puab tsam kiag tas yog hnub cuaj xu sawv no puab ua tsam yog ne, puab tsam puab kom tshawj ne, kuv nyob kuv tsev kuv thau kuv hauv tsev xwb. Tom ntab xiab. Ntsis qaib rau tom no twb muaj 100 li. Tsis peb xyuj. Tom npab xiv ho kej ho. Ua chim tsoom 100 chim. Coj yawm mus yuav tau txhua yam, yuav tau ib ntsis zaub thiab yuav tau tshuaj qhov ntsis los ntshav thiab yuav tau tshuaj mob duav rau yawm lub. Ces xyim no ces kuv tus tub ho tuav yawm tes mus no rau puag tod ces yawm ho mus tsev ho wb ho mus pem ho mom khuj mob lawm ib tsoom saib sawv daws nawb. Noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, sib ntsib li no xwb os.